Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skang thero khaphang khakchangma yaphaih ou. Akhe tini nrao joto no video sisa phruh choungmo khe bo se. Taoh boro wo aini samo gbangma brouh mma-mpha phaipai ye tong ou. Taoh wo chung bahcha tongmo khe ba le Kanchanpur Sub Divisional District Magistrate Office sam nokhla wo se. Khe boro wo bangma sing chini brouh lai thanngnai July tal wo nching yo chini online ni mairong kapai phi tong ye chung bsa brouh khe kaya khe online pho kaya khe pai tong ou. Khe chung ro wo document joto suh ha je nangmo le chung ri ou. Himba are phi pho ta tham ta broi katha tini krung ye chini mma-mpha lugu proja ni ba panda wo document ripai ye tong pho, sorkari borkari khasa khanang khe choungmo dei khe samung tang ya khe kari ya khe khepai ye tong ou. Abo ni tate wo se tini chini mma-mpha takhu mkhu rao mairong mai khamai ya khe ye, khe ye tong ou. Hing khe online bai khe ye mairong mai khamai ya ong sing khe offline bai khe le chung no le ri ya. Offline bai khe chung no je mairong maimo khe ba le April tal wo talha chung se chung mai ou. April tal ni ching yo April, May, June, July, August, September nougkha tal ba tha ha mairong mai ya kho. Tini krung ye tal nougkha tal ba mairong mai ya kho khe ongpai ye tong ou. Abo ni tate wo tini yo chung mma-mpha takhu mkhu rao no tuikhlai bi ye bo Kanchanpur sub division SDM office wo taoh wo chung phailai ye tong ou. Are ba panda wo nrao no ang brao bai kauma pho no sunglai nai, kauma pho no salai nai, nrao joto taoh wo nai ye tong di. Tai phuh ang sa thanng dei, boro wo chini online ka ye tongnai rao no pho no khuikhrai yag phi ou. Khe kaya khoma kanaima ba panda rimo pho no kari phi ya khe chini sahka wo bodei khe ye government rao khe ye tongmo ni tate wo. Tini yo chung online je kaya rao lo haphaikhlai ye bodei khe ma salai phai mi sei. Boro wo je chung salaimo dei khe ye no, taoh wo je phainai rao no le bodei khe je gothemo dei khe ye sorkari pho no habalai ye samung tang ye tong ha. Ro le pa le ba chanang ya, jang phathar thanng tonglai ra di phathar wo. Number chule, 20 jora se le.